Оттон хоту сиргэ саас хойутаан кэлэр буолан, билигин халлаан саҥа сылыйан, уулларан, маҥнайгы чалбахтар саҥа таҕыстылар. Ол да буоллар Индигир өрүскэ хаар хаарынан сытар, билиҥҥитэ муус хамсыыр сибикитэ суох. Былырыын Индигир эбэҕэ бэс ыйын бэһис-алтыс күннэригэр муус хамсаабыт буоллаҕына, билигин халлаан тымныытыттан хойутуох курдук. Онтон кыһыҥҥы массыына айан суола ыам ыйын бэһис күнүгэр Аллайыаха улууһун үрдүнэн сабыллыбыта. Өрүс туругун күн-түүн ФКУ ГИМС быыһыыр сулууспатын киинин Аллайыахатааҕы учаастагын үлэһиттэрэ кэтээн көрөллөр. Былырыыҥҥытын кытта тэҥнээн көрдөххө, быйыл хайдах эрэ хойутаан иһэр курдук. Уонна хаарбыт элбэх буолан үчүгэйдик уулла илик. Ол гынан баран бу кэнники күннэргэ алдьархайын ириэрдэ, уу бөҕөтө киирэн эрэ. Былырыын бэһис тохсус чыыһылаҕа муус барбыта. Бэһистэн саҕалааммыт кэтээн көрөбүт. Погодабыт тымныы турдаҕына, конечно, хойутуоҕа. Так, погодабыт маннык курдук итийэр буоллаҕына, уже сотору түргэн оҕустук барыаҕа.